Good. Go. Hey, oui, va-t'en, va-t'en. Va-t'en dans la même direction que lui. Hop! Hop! Ah, je l'ai pogné un gars avant. Je savais que t'étais là, mon esti. Mais j'ai tué mon frère. Qu'est-ce qui s'abuse, man? Je sais pas s'il y avait un gars à côté de mon frère, mais il doit être mort en terre. Les deux personnes sont parties à courir par là-bas. Ils ont descendu la butte. Je vois. Fuck, ils m'ont vu. Ils m'ont vu, à gauche, à gauche. Hop, hop, hop.
Ben là, oui, parce qu'il reste juste mon frère qui a pas changé de team. C'est ça? Fait que ça va faire game over. Martin! Martin! Es-tu mort? Non, on est encore avec toi, j'ai tout le monde au bord là avec toi. C'est mort, oui? Non. C'est jamais mort? Non. Non plus, pas mort. Non, mais il y a embarqué avec moi ici. Non, mais moi, la main par T'es mort au moins une fois dans le game. Oh, Ouais, t'es mort au moins une fois dans le game. Les games, t'es mort au moins une fois dans le game. C'est ça. Ah, ben c'est pas fini, ça. Ben non, mais ça se ramasse dans mon équipe. Mais non, il t'a tué. Ouais, c'est ça. Il t'a tué après, puis lui, il était moi. Non, en tout cas, c'est ça. On recommence? On recommence ça. Ah ouais, c'est drôle, là, de rentrer en J'en ai vu l'autre. Ils ont réfléchi de se tuer, personne ne l'a tué. J'en ai vu l'autre. T'es mort équipe. Ouais, mais Un des derniers kills, ouais, c'est un des derniers kills, je pense. Ah, lui, il m'a tapé, là, j'étais dans son équipe. C'est ça, c'est lui! C'est ça! Quand tu dis t'es mort, tu dis oui. Tu t'avais jamais été mort encore. Il y a quelqu'un qui m'a tué dans le gare, parce que mes lunettes buvaient, c'ti, puis... Bon, ben encore. Ça devient fourrant un peu, mais... Bon, on va l'avoir. Ah, parce qu'on s'est expliqué d'habitude quand tu restes tous en équipe, tu restes dans le même coin. Quand on est avec notre équipe, ça serait bon de faire ça ensemble. Martin, tu veux-tu? Oh, oui. Ah, il s'en va mettre une balle. Oh, mais il va partir de là-bas, lui, au pays.